Ɛ nir malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ba rɔ̱dan pal piny kɛ li̱eŋ ruacni ti̱ti̱ ti kɔn kɛ lɛr da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r li̱eŋ lɛr nhiam banɛ liŋ. Ca lat ni ɣöö tëëkɛ dëëcni ti ca rialikä Kiir Mayardit ti ca lat ni ɣöö ca kɛ jak rɛy wec kä Malakal dëëcni ti cop kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k kɛn dëëcni tɔ̱tɔ̱. Gua̱a̱thdan wä kɛ thi̱n banɛ jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Lɛr rɛwdɛ mɛn banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ, riɛk mi ci thuɔ̱k rɛy wec kä Kakuma tëëkɛ gua̱a̱r South Sudanese gua̱a̱r cop kɛ ŋuan, ti ci yak kiɛ ti ca bap thurbil, la pi̱w ɛ kap, jäl kɛn, kɛ motorcycle, banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca lat kɛ jɛ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi jadid go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n deri subscribe, jɛn support dan deri channel deri jɛ support kɛ jɛ kä go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n deri notification bell deri jɛ tuany kɔ mi tëëkɛ lɛr mi ci bɛ rɛc dee cua mal a cupɛ kä ji̱. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca jɛ lat kɛ jɛ. Kɛ ruac ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ni ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ dëëcni ti cop kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k ti jiɛn rɛy wec kä Juba. Wa dëëcni tɔ̱tɔ̱ wa bikɛ wä lɔ̱ŋ rɛy wec kä Ulaŋ, kɛnɛ Nasir, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Kɛn dëëcni tɔ̱tɔ̱ tin ca go̱r ni ɣöö bi wëë rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ, wa kɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca rialikä jɛ Kiir Mayardit, cɛ lat ni ɣöö nɛnɛ, ɛ jɛn kɛn dëëcni ti bikɛ wä lɛt, bikɛ wä lɛp kɛ dhɔr kiɛ kɛ beth, gua̱a̱th mi la garrison, ala gua̱a̱th dëëcni. Gua̱a̱th dëëcni mɔ bi kɛn lɛp, bikɛ kɛ la̱th kä Doma, bikɛ mɛn dɔ̱ŋ la̱th, kä Ulaŋ, kä bikɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn bi kɛn la̱th kä Nasir. Ca jɔw mɔ ca jɛ lat. Duɔ̱ɔ̱pdan läth kɛn dëëcni kä Doma kä jɛ kɛ Ulaŋ kɛ Nasir. Ɣöö guic kɛn ni ɣöö mi tëëkɛ riɛk mi ci wee bëë gua̱a̱th in te nhiam, mi cikɛ la gaak kɛ jiöc ɛn bo̱r. Jɛn guic kɛn ni ɣöö dee kɛn jiecni Nuääri kiɛ dëëcni Nuääri kɔn ti la jiec ɛn bo̱r dee kɛn kɛ cua nyɔk kɛ mi joc kɛn kɛ jɔk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ mɛn ca lat, Kiir Mayardit ɛ wa ɛ jɛ ruac jɛ pay lat, pan, wut ɛ cɔal kɛ Doctor Lumoro mëë cɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ county ni ti cop kɛ bäŋuan ti la hostile county, ti la unfriendly county kiɛ lar kɛn ɛn ɣöö te Nuääri ti jiäk tekɛ thi̱n, ala bad Nuäär kɛ ɣöö ci kɛn ɛ categorize kɛ rɛw, ɛn ɣöö tëëkɛ bad Nuäär kɛ good Nuäär. Bad Nuäär kɛ Nuäär kɔn in ca ci na ci cuŋ kɛɛl, kɛ Kiir Mayardit kä good Nuäär, kɛ Nuäär kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. So kiɛ Nuäär kɔn ti nhɔk a jɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛ näk. Kɛ jɔwdan ca kulɛ lat kɛn dëëcni ku diɔ̱k ti wa bakɛ nöŋ kɛ rɛy nhial kɛ ŋäc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi wa ci kɛn ben kɛ jɛ ci kɛn ben kɛ rɛy yiër wa bikɛ ben kɛ rɛy nhial. Ce̱tkɛ ɣöö dee dɔ̱ŋ rɛy nhial bɛ nyuur kä Ulaŋ kä bɛ nyuur kä Doma kä bɛ nyɔk nyuur, kä Nasir. Mɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ wa dee jɛ mɛ kɛɛliw bɛ kɛ ɣöö bɛ jiec ɛn bo̱r bɛ jɛ bi go̱r, rɛy wec kä Nasir kɛn gua̱th in kɔn ti Nuäär tekɛ thi̱n. Wa ci kɛn bi lɔrä baaŋ bikɛ kɛ ɣöö bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ bi näk kɛ ɣöö ca lat ni ɣöö Nasir ɛ hostile counties mi la dhɔr Nuääri, kä ci kɛn cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Ɛ jɛn ɛ kua lat ni ɣöö nɛy ti ci kɛn plan ni ɣöö bikɛ genocide bi kɛn carried out kiɛ bi kɛn ɛ lath lät ɛ lo̱ bikɛ Nuääri näk rɛy wi̱i̱n tin kɔn in ci kɛn kɛ mention ni ɣöö kɛ wi̱i̱ ti jiäk ti la wi̱i̱ Nuääri. Jɔw mɛ, mi ca kui̱ŋ piny ɛ kɛn. Nɛmɛ kuëlɛ la information dan ca nööŋ ɛn ɣöö dee na rɔ̱diɛn gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan bi dëëcni ti kɛ jɛ kɛ ɣöö dëëcni ti ti ba nööŋɛ. Ala dhɔr Nuäär kɛɛliw wa ca lat ɣöö jɛn kɛn guäth kɔn in ba thiäŋni kɛ kɛ dëëcni ti ŋuan. Kɛ kɔrɛ yɔ mi ca dëëcni ti tɔ̱ ca kɛ lath guäthni diaal tɔ̱, ba Doctor Riek Machar ba jɛ cu yiɛn ɛ kɛn, kä ba luaŋ ba jɛ cu woc, cɛ bi lɛ la vice president, jɛn bɛ cu nyuur baaŋ lo̱ ba cu luŋni jɛ, kiɛ bi kɛn ɛ moc kɛ riɛk gua̱a̱thdan bi kɛn ɛ luk thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Min kulɛ te thi̱n tämɛ kä jiec ɛn bo̱r guäthnikiɛn diaal kɔn in tekɛ thi̱n, go̱rɛ jɛn ɣöö bi̱i̱diɛn bɛ te cuŋkä kɛ ɣöö nɛy ti ce̱t mi ŋäc kɔn in ɣöö cikɛ bo̱k kɛ rɛy nhiali, kä bo̱kɛ cikɛ bo̱kɛ jɛ ci na cikɛ kɛn, duundɛ ɣöö ŋotdɛ la kɛn ɛ bo̱ŋni Nuääri kɔn gua̱a̱m te gaat thi̱n kɛ dɔŋ ci kɛn lɛ diɛɛr ɛn tämɛ, go̱r kɛn ɛn ɣöö bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ näk, kä bi kɛn kɛ näk ɛ näk mi di̱i̱t ɛn mi ci Nuääri ci kɛn kulɛ retaliate kiɛ ci kɛn ko̱r ci kɛn ɛ ŋok ci rɛmandan ɛn, go̱r kɛnɛ. Mɛn bi gɔaa gua̱a̱th mi mɛn dee kulɛ lar dee ra ɣöö dɔ̱ŋ, la kumɛ SPLM-IO ɛ wa ka thi̱n bä kɛ ready ni anytime mi ci kumɛ Kiir Mayardit mi cɛ guic ɛn ɣöö, cikɛ naath ci kɛn kɛ bä kiɛ bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ bi näk. Wa kumɛ SPLM-IO cɛ ko̱r bä cɛ jɛ ɣɔn ɛn ɣöö dee jɛ ŋok. Nɛmɛ mi dee wä kä yɛn ɛ diaal kɛ ɣöö di yɛn ɛ kulɛ liŋ. Ban lɛɛr ɛmɛ banɛ jɛ nyɔk mi liŋ kɔn ɛ kɛɛl, kɛ kui̱. Riɛk ɛmɛ, riɛk mi ci tuɔɔk kä Kakuma Camp, Kakuma Camp ca lat ɛn ɣöö ɛn walɛ, cɛ tekɛ gua̱a̱r nyier da̱ŋ ŋuan, ti ca riɛc. ɛ Thurbil kä Kakuma, la bridge in Kakuma municipality. La water booster vehicle la mɛn la piw naŋ kiɛ naŋ piw gua̱a̱th naŋ kä thi̱n. Wa jɛn jälɛ kɛ speed mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛnɔnɔ. Mi jälɛ speed mi di̱i̱t ɛ wa cɛ gua̱a̱th da̱ŋ ŋuan cɛ kɛ jek wi̱i̱ kubri kä. Nɛmɛ wi̱i̱ kubri kä nɛmɛ. So mi cɛ kɛ jek wi̱i̱ kubri kä mɔ wa cɛ kɛ cu bap kɛn gua̱a̱r tɔnɔ gua̱a̱r ti kɛ South Sudanese girl refugees kä kɛ student ni ɛnɔnɔ. Wa kɛn gɔ̱r kɛn kɛ Elimu scholarship program. Ɛnɔ wa ci one student cɛ li̱w ɛn gua̱a̱th ɛmɔ la nyɛ duël gɔ̱r kɛl cɛ cu li̱w kä duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca kɛ riɛk kɛ jɛ. Ci gua̱a̱r da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ya moc kɛ buɔ̱ɔ̱t wa ca kɛ naŋ duël wal. Kɛ dɔ̱ŋ dee kulɛ treat. Ŋot a kuac kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn mɛn ci riɛk mɛ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. But mɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ, ca lat ni jɛ ni ɣöö kɛn ca kɛ riɛc. Ɛnɔ mi kua kɛ riɛc ɛ tekɛ ɛ jäli kɛn kɛ jɛn wi̱c kubri kɛn ɛmɔ, kiɛ ŋum cɔɔdɛ la̱a̱t, bɛ yɛ nyɔk nuŋ thur mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö di yɛn kulɛ nɛn. Ɛnɔ liɛpɛ jɛ gua̱a̱th mɛni, okay. Go̱rɛ jɛn ɣöö bɛ thur nɛ mɛni, okay, yeah, okay. Okay. Thur nɛ mɛ jɛn, okay. So, sorry guys. Okay. Okay. Ala thur nɛ mɛni ɛ jɛn gua̱a̱th dan ɛn ci ca kɛ riɛc thi̱n, Thurbil. Nyamɛni ɛ jɛn nyamɛ dan ɛn mɛn ci riɛk ci jek, cɛ duɔth ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, kä kɛn gua̱a̱r South Sudanese. Ka̱n kulɛ lat ɛnɔ mi dɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱r kiɛn kɛ ŋäc kɔn ɛ ŋuan a ŋot ɛ kɛn ɛn ɛ ben, but ca lan jɛ ni ɣöö ci kɛn gua̱a̱r da̱ŋ ŋuan tɔ ca kɛ riɛc, gua̱a̱r diɔ̱k ka ca kɛ naŋ duël wal, ɛnɔnɔ, nyam kɛl jɛn ci yiëër cɛ jiɛn ɛnɔnɔ. Kä kɛn diaal kɛ South Sudanese, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kä tuɔɔk riɛk ɛmɛ kä Kakuma refugee camp kä Kenya. Di nɛn ti police ni tekɛ thi̱n, kä police ni kɔn tin te gua̱a̱th dan tuɔɔk riɛk mɔ thi̱n. So jɛn wi̱c kubri tuɔɔk thi̱n ɔ. So mi nyuuth ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn jäl kɛn kɛ wi̱c kubri kä kiɛ dɔ̱ŋ cikɛ ro̱diɛn thiee kɛ dɛr car. Cu Thurbil ni cu i̱ ben kɛ speed mi di̱i̱t. Ɛnɔ kä riacɛ kɛ cu nyam mɔ cu i̱ cu rɛc kä cu gua̱a̱r diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ cu kɛ riac. Gua̱a̱r diɔ̱k tɔ̱ ka duël wal, jɛn riɛk dan ci tuɔɔk ɛn ɛmɛ rɛy wec kä Kakuma refugee camp kä South Sudanese, gua̱a̱r nyiɛ da̱ŋ ŋuan ti jäl kɛɛl, ɛnɔ. Ka wa ŋuɔ̱t investigation kua kun a te thi̱n tämɛ go̱r kɛ dup tin kɔn tin tuɔɔk riɛk ɛmɛ kɛ jɛ, ŋuɔ̱t ɛ ka̱n accurate information mi ro̱ŋ kɛ mi naan tuɔɔk, but ca ran jɛ kɛn ca kɛ riɛc kɛn da̱ŋ ŋuan, ci nyam kɛ cu li̱w ci gua̱a̱r da̱ŋ diɔ̱k ca naŋ duël wal. So kui̱c kɔn status dan tekɛ thi̱n either kɛ nɛy tekɛ buɔ̱ɔ̱r di̱t kiɛ ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t ka̱n ŋa̱c, but nyam ɔ jɛn ci duɔth ɛ gua̱a̱th ɛmɔ kä ruaadɛ mɔni. So lɛr ɛmɛ jɛn dan ɛ go̱r dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ riɛk dan ci rɔɔdɛ la̱a̱t kä Kakuma camp ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 28 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2025. Dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak lɛr ɛmɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ba jɛ liŋ. Guayɛ ɛn bia tekɛ mal, bye bye.